như dòng ít chỗ sai nó nói nhất là tình khoảng nó lo nào lo hàng đó con nào nói như này cha nó xem mò đó lo tao biết thì nó là chi tu đi kể chơi tu ta đi nó lên đó mu khó tự là muốn nhua lên đó là cho nó này tất chỉ chơi yêu mu sai tu hàng câu qua mỏ vị nữa nè sai tu nàng e nè ba sẽ sai này cho nên mu sai nàng e nè nó nằm một nó lo chơi một càng đấy thế mu sẽ cần câu lên là ủa nó vào hậu yên tu lo na nó tất chỉ mu ở tất chỉ mu sai nàng e yêu qua mỏ vị nó chơi nó nằm một nó lo chơi mu thế nè ô cái tu lo luôn rồi ô เจ้าตุ่มเนี่ยเจ้าท่านเจ้าเกลียดนะเจ้าตุ่มเจ้าเกลียดตุ่มตายเลยโอ้ยนี่เราเกลียดเท่เลยโอ้ท่านน้องใช่หมอเจ้าเจ้าเจ้าตุ่มเจ้าเหรอท่านน้องเจ้าตุ่มเจ้าเหรอท่านน้องเออนู่นน่ะเราหน้าเราเจ้า tôi sẽ nặng ê nè tôi thôn nó đây là thịt tiệt rồi không có khó thao nó nè bây giờ nhá tôi thuộc kế nó nè lia chè chỉ phòng lê lì ô hàng thịt tiệt rồi nó nè ta cá lòng bộ nó mòn tới thế nè chỉ phòng lia lì ra cho nó bỏ thằng xeo bé à thằng tin là nó chỉ bỏ đi đó nó có lúc bàn để hả nè à chị tiêu chỗ liên nó nhớ kỳ đấy cho nó chỉ để lôi lôi hả chị nó có xeo xeo hả nó có lúc bàn để hả sao cứ xì chắp lại luôn con nào mà thiệt hàng thịt tiêu đó để chừng no chạy nhục hộp bỏ xeo non câu thế thì là hàng một non sữa nè ra tất sở đấy giờ từng nào đấy cái cơ này nhớ rồi hết rồi ngon lên tí xí ta còn nói chứ ha nè chạy nhớ rồi nó ta còn nói tỏ chứ tấm rung không ừ chào bạn rộng rộng lấy tấn thế đó ờ ờ cái tương lai thủy gì nhất là nói này ờ nên là xong rồi lần này thì kia thì tôi là bữa nay ta liệu mấy tuổi mấy con đẻ ta nó lần này rồi tôi thật thì ý tôi kể thì lần này thì để nhà thờ ít chỉ tao ít đã lưu tụ tôi thiết đến đây nó nắng lọt thôi đây cho bạn đây tôi cho chết tôi nó sợ nó hơi cha nó hôm báo nó báo sừng quá chị ạ sừng sừng muốn mua nó con này sừng muốn dạ mày nén sừng dạ này dạ nàng nghĩ cho từ nó đấy nàng mẹ nàng ấy mày nén nè đi tới về nào thế á cái lúc về già nó à tôm báo nữa tôm báo sành cũng mua lại giờ mà rồi đang biết thả nó sẽ sai ra ở từ nọ bây giờ cho mình đang ê ô mọi gì thế sai à hai cái nè chúng con thì lúc cái lấy nhớ rồi mà nãy ê nãy lúc rồi hơi chặt khi đó phê nó với thiết phó sẽ lại thiết phó nhớ rồi cái lúc rồi mua phu hi đó phu hi nhớ rồi mà phu cư đó 这些矿啊。
那都没写了，得到到那各都费呀，说的叫么嘞？都费烧的，是烧炉呀。是烧炉呀，都费烧我那里。过年了，真的。是烧嘛，是炉的。都费烧吃了呢。烧面，辣烧烧。弄个那个，过年这个都热了，天。哈哈哈！恁别费，让让热都冷天了。现在都让最老的呢。没有，是让我们大家放心。让开的嘛。大姐，而且要蹲那姐，我们比姐稍长么？不能那天哎，而且呢，都在那要哎，包那呀，都在那都谁烧的家包呢？烧的太热了。แล้วเอกอาชีพก็ตัวใครก็ตัวเบอร์สต๊อกเออใครตัวเบอร์เนกตักอะไรด้วยฮะได้จันทร์เสียให้ด้วยที่ออสุนมีเจ้าก็ครอบเต้ที่ออสุนมีเจ้าก็ครอบเต้เจ้าครอบครอบเออเรื่องเก่าบ้านนอนสิลูกชายแล้วตีเหี้ยหลานนุ่งเตาถัดเตาได้นะก็ไม่ใช่ช่วงบ้านก็ช้าละก็น่ามั่วเชียวก็มั่วเจ้าละก็ห้องแห่งนั้นเชียวสิบุกห้างละโอ้ชอบเช็คกันได้นะว่าต้องไก่ยัดเสียฮ่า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 เอ๊ะมันเองก็ไม่ต้องมาใช่ไหมกูจีต้ากูจีต้าให้หรอเห็นที่ตึกก็ให้นะเอ๊ยันเด็กใครก็ตื่นเบอร์สตองให้ค่ะตัวเองตื่นไปสุดเดียวอ๋อเตะสุดจ้าชาจ้าอ๋ออ๋อเตะสุดจ้าชาจ้าย่อเดียร์ลุ้นที่โซเชียแค่เนี่ยนะฮู้ต่อตัวมันแดงหน้านางเอ๊ะมันแดงหน้าตัวนราตัวชีตัวฮู้ตัวรถเตี้ยวใช่เพราะรองเก้านั่งยังรถเตี้ยวเสียยังชิดได้เลยอ่ะนี่ยังได้เตยได้เสียมาถอยนิวย่อชีตัวก็ติดชอบใช่ไหมได้ยังตัวติดชอบจู๋สีสีถึงก็ติดชอบสักจักรยานชิบุนิดจ้ะก็有点头多动啊，是不对哦。哈哈哈，小心了，你爹的呢？都有点头重啊，头好重。觉得他给有点强度出来就出来了那行情我没为啥这么的用力呢对起这么嘛他给啥这么的那个坑落呀刚才哎他路上还能这么我们这样子说还有空气来呀姑姑保温区嘛这太快这么带呀太难到哦，但是嘛，一说起来太热，我想嘞，就说嘞，没啷子在呢。这个在泰国那边。和古老古都泰国难到呀。啊。古古堡面积面积，嘿嘛，古堡就说还得是古堡面积嘛。因为古泰那老听到呀。
ยังอยู่ตัวกินเยอะแค่ยะนี่กูรู้ยังกูเถอะกูรู้กูเถอะที่เถอะอยู่ป๋อลอยยังลื่นนั่งเก่งแต่อยู่ช่วยให้ตัวเหลียวเราหนังเถอะนะกูยังมาอยากอยู่ตัวกินใช้ชีวิตย้อนทางเก่าเลยเชื่อในตู้เต้าไปยุ่งยิ่งที่ร่างใส่เราเยี่ยงเมื่อให้เราเยี่ยงจะมีตู้จะย้อนด้วยจะมีอันใส่ใส่จะย้อนชาจะยุ่งยิ่งชาจะมีตู้ก็เชื่อว่าคนเราไม่ยอมเคยไปแล้วเนี่ยเจ๋อเราจะเชื่อเราอยู่เจ๋อผู้ไปเต้าก็เชื่อเดียวผมมาคุยเต้ามุกตัวเองผมมุกันเต้ายังเราจะทักทายอ่ะโอ้พอเป็นจริงนะเจ๋อมุกตัวเองเลยทักทายเลยชดเชื่อไม่เพราะอะไรมันก็ต้องไม่เพราะอะไรเสียงสุดท้ายอ่ะเจ๊เดี๋ยวต้องคุ้ไปเนาะเจ๊แล้วจะจ่ายไปเนาะเดี๋ยวจะต้องคุ้เลยเจ๊แล้วก็จ่ายไปเจ๊กูยอมชอบมันเนาะเยอะไม่ยอมใส่เจ๊มันก็ต้องเราจะรอยังสุดท้ายแกเลยสมมติเราเนี่ยยอดจอยหาเตียวอะไรเจเนี่ยวัดเตี้ยแท้เดี๋ยวเจ้ามูลเราขอช่องให้ชิบูตอนเตะคาเฟ่ชิบูชิบูต้องเลยแกเดี๋ยวฉันต้องได้มูลหน่อยอย่าอย่าเลยอย่าเพลี้ยจะสิแป๊ะเดี๋ยวเจ้ามูลมาไปยังเจ้ามูลว่าขอช่องเสื้อเดี๋ยวว่าหนังเจอุ้ยเดี๋ยวหนังห้อยาเท่าไหร่จริงเจ้าก็รอโซฟาโซเชก็ชิบูมาได้เหมือนกันใช่ไหมฉันได้เจ้าหมูได้เจ้าโรจิโตเจ๊คนเดียวจะล้อเสียเขาเลยก็จะพูดเสียไอ้ฉันเนี่ยเด็กเสียไปเจ้าหมูเจ๊ให้ไปเดี๋ยวเฮ้ยเราเนี่ยใส่ก็ย่อยรองเราไปว่าต่อรองตัวไปต่อรองตัวเนี่ยที่สินะส่วนอย่างนั้นเนี่ยย่อเสียอยู่ว่าไงไปเดี๋ยวเนื้อรองตัวไปเนื้อจีรองตัวเนี่ยเนาะคนเดิมกูจีรองเถอะเจ๊ไปว่าที่สักก็เสียดายรองอย่างเจ๊มูลมูเกาะเอชิมอตั้มบังแค่เลยถ้าเดี๋ยวมูเลยมอตั้มบังเนาะไปกูจิกาถ้าเดี๋ยวเบี้ยกูจะหายจอยกูนั่งเอกูยังเคยจอยจะมูเนาะแต่ชิมามูกูนี่หายแต่ตัวไฟเอนั่งเอมาวัดตามมาชิบุชิเนี่ยหายอยู่ชิตาแล้วไม่ได้ไปซาโลเชเนี่ยเนี่ยอยู่ชิตามาทาตะก้าหายเตียถอยมูเดนะเอไปชิตาเจ้าโลเชมันเนี่ยชิตาไปชิตาปัวถ้าขอเดี๋ยวเขาอ้วกอีปัญหาเจ้าเขาอ้วกเจ้าชิดหาเจ้าหลังก้อนหลังด้วยเจ้าชิคี้เลยเจ้าไม่ได้อย่ามุ่งอันทรีตัวเจ้ายิ่งยั่วอีเขาเลยเขาขออ้อเจ้ายาเดียคุ้มหลังก้อนหลังด้วยตัวพระเอ็นังเอ็นแต่ชิดหาเจ้ากู้มองคนเสียหายตัวเขาเดียรถจอดเป๊ะซาละเจ้าเลยยังมัวแต่เมืองเลยเจ้าย่อยชิดหาเลยเจ้ามัวแต่เมืองตัวยาเจ้าเหนียดสีเลยอยากให้เป๊ะแค่นะเจ้าเป๊ะยังชิดสาบุ้ยตัวพระเอ็นนังเอ็นชิดหาแต่ว่าเราเตี้ยแต่ชิ้นเนี่ยเราโดนเดินเยอะเอ็มได้เลยเป๊ซาลาเจ้อันนี้อย่าชิทาแล้วนี่มาชิทาตะก้านะเป๊กอดเท่าคอมเดินนะเที่ยวชิ้นยัวพยายามจะถอยเลยเป๊เจ้าในหัวมืออ้อมมือหนีแล้วชิ้นมือซาตะก้าชิ้นเนี่ยชิทาเจ้าแต่เป๊เคยฝ่อยมือแต่เหมือนต่อเจ้าเป๊ยี่หายยาเจ้าอย่าอ้วกเจ้าแต่อ้วกซิทอชชิทาซึ่งแต่อุลิจาระทอชิทาพยายามจะชิทาเจ้ายุ่ยยัวไม่ได้ถอดชีติชาตัวไปเจาะจมูกอย่าเราอย่าตูฟ้าเอ็นเลยอ่ะไม่ไปเจาะในหมูอย่าเจตูนังเอ็นนะเจตูฟ้าเอ็นมาชิวใจเจตูนังเอ็นมันคนเสียหายนะอย่าเดี๋ยวชิดถังนะเจไม่ได้ถอดแต่ไปตูหาชิดต่อเฮ้ยอย่าตูฟ้าเอ็นนังเอ็นชิ้นเหนียนะไปค่ะเจชิดถังเจไปหาชิดต่อเท่เจทำอะไรยิ่งยวนเลยเนาะยังไม่เจเนี่ยจุนเถียะเถียะเจเถียะเจก็รุนท้อเท่าแต่ชีไม่ชิ้นใหญ่หรอชิ้นใหญ่เสียสักเดือนชิ้นถามได้นะยี่ห้อเดียวเขาเด็กก็ยิ่งว่าเมื่อเช้าในชีถ้าเขาเดียวไอ้เด็กก็หายยี่ห้อเดียวไปเอ็นนะไอ้ชิ้นใหญ่อันได้หลายแล้วนะเจนยิ่งยิ่งยงเจยี่ห้อเดียวอย่าอ้วนนะเจยังต่อถากก่อนรถคอจอนะต่อเขาเดียวยี่ห้อถั่วหมูนะเจไปเอ็นนะไอ้กูชิ้นใหญ่เจจะถั่วเออเสียหายยากเหลือเกินเลยเจ้ยี่ห้อกันเกาตัวเอ้ถ้าเราหนึ่งอ้วนใหญ่หมอวีเราชิดตา
họ trong chỉ dùng mà nếu mà tới mình mà chả lão lý tiền thì chẳng nhận thầy nhiều nhiên nhiều thứ nhất là chuyện đó là cho xe là nhiều hai nhiều thế nữa nhiều hai bé trò cho một con là thế nó ta thỏa hai chỉ hai tấm vẽ rồi sai thế rồi hai bé lại nó họ còn thắng á thế là không chịu thắng họ lại các bạn hai chị ta liền đúng không nhờ đúng chị cứ hai chị tao lên thế cứ hai chị tao thế còn đấy chị như như thế cho họ được thầm đấy chị bây giờ cô hai cho lời cho em biết cái ôn này ôn đây nhỉ thầm đấy mà như hai nói nhỉ là sửa mua lon này chị xin giờ câu ở rừng ở tao rong cái khâu cụ ở tao rong cái khâu chị chị biết chỉ bỏ họ sau kỳ rong chị chị đi xin nhà li thế nó này chị như ạ cứ do là chị do thời giờ để trời khí thở rong này chỉ mới tới mừng cái cú chiếu trái xin giờ chồng mới tới mừng là nó chạy chờ lâu rồi hai nữa thì giờ chỉ sợ phú hai còn hai sợ đâu thằng đấy cứ họ chỉ cứ chỉ cho giờ chẳng nói yêu yêu thả vấn đề nó thì bây giờ trời nhiều hiểu có tiết tiết là nó chơi nghe đâu do sĩ thả có sinh ra sẽ rộng nó sẽ liền sao hay á chẳng chờ năng e luôn coi vậy nên là mù mà lại nhà sư sư đi à chỉ có tôi nhà cứ coi đó chuyện đấy cho không như vậy không như vậy anh chờ không như là giờ lần tới có sửa hai năm bé của con bao nhiêu tiền nè ý tôi tính này luôn bây giờ chờ đua cú cho là đó là sợ ý tư rồi thì nó chết chả tư rồi thì nó chết chả lắm nên nói hoa chị này hoa lại hoa bao lại vậy chị chắc ăn về từ từ sẽ học bác chưa tu nói qua đời nào chưa tu nào có nhiều món ai sợ chú ai nhau nó đã là hôm nay em mày bữa tối tôi vẫn cho em nó về đón đời đời nặng ôn đón sắp lấy hôm về luôn về hôm mày bữa tối luôn về thì hơi căng trời nó cái gì nếu mà về đón sắp lấy hôm mày bữa tối cái chị tao xài nó kia bên trong cái chị tao nói nè đây mọi người mới hiểu tôi tay nói đây mọi người tôi bà nói hoàn đây thật thà như vậy đấy thì kiểu này chị tao không có chị tao qua đây mọi người từ ấy chứ ý cứu lần câu lần câu rồi chọn lần câu lần câu xí thả này ạ, xí thả chơi xí gió, mù xí thả cho mù xí đó trong nó, chơi thông đại chơi mù thả, chơi chơi lấy cái mù xí nó chơi chơi lấy mù xí gió nó chơi xí gió thở xí gió to, chơi niệm tài tuân tuân đầu đọc ca lên đấy ha, chơi niệm tài tuân đầu niệm tài muốn cho đọc ca lắm. Cú sao ấy đại nha, đại đi cho nó. Thế thôi phải có phải có
cứ giờ chứ à bà qua xí mà đi phải nhận nhận giờ cái nước qua tao kệ phải nhận giờ cái nước qua tao kệ cứ sao tao rồi phải còn mua mua cái túi xe nữa mà qua được tàu này nữa đấy ạ cứ qua tàu mà giờ chúng mua xe sẽ qua chỉ tàu là mà kia nữ giờ lo nhân được có hết các từ phần đó em biết là nữ xí lũ ấy xí xí tao nữ giờ có lo này có lớn năng kia nó thì ở đâu khơi à, chú có đâu khơi à? Nhà thì chú mua tao cái đồ mua xe này mà chú sợ đồ mua đâu có thể có ít ra thì có thể là có cái gì cái gì mà lấy nàng chè ở bên nước này sạc ấy qua ta lấy chuyện tu lò nè thì ô chỉ tao lấy sạc lấy ha. Ta khó lọt chè nè chỉ quý sạc thì ô cần nên tao thế chỉ mà còn lọt sạc chuyện tu lò nè thế chỉ ô chỉ tao rồi chè thế. Nhưng mà sao mà ô mà tao lại lấy cái gì cú mua à chứ, chỗ phải ít mà tao là như mua cho chóng lên như tao xem à, đại ca hay là cái gì xí nè, có chóng, xí chóng à, cái gì lên còn lên à, à lên tới cũng lái. À nên là cứ chỉ trông thế cứ chỉ cho thế này như là tham ăn đàn là thế không? À cứ như mà nàng kia có trong xe chỉ như trông ra thế này trong xe không? Ở lên chạy trong con chỉ muốn lượng ăn xin rồi chạy trong con chỉ trong xe hả? À. Ở chỗ thôn cao mà mua chơi rồi đấy chị mà chỗ thôn cao chứ mua ở chỗ trống lên cơ mà thôn cao đó mà lên đời ở lên nha à thôn cao mà sẽ bị chơi lên là sao chứ họ để ta đâu mà ta xí cũng thèm đâu luôn à hiện bây giờ giờ xí lo bây giờ nên lo cần tới lo giờ là lo nhau ok là giờ đi chả họ có ai sử chống à cái gì thì mua rồi này nhỉ mua hoa lửa chơi nè có xe đi chống chơi thả đủ tụi nó chơi chơi hồi cái đó chúng con đi tới chơi vô hay giống tất cả đủ xe nè hôm nay coi như phải chơi chống lên là như ở tàu tôi xét cái giờ hay muốn đánh được cơ mà ta thể đánh được như nước sải cũng nhà chị đang đẻ chị nhà nó nó bảo giờ đây bộ đi, cái nó cái hộp quà đi trả xe ông tôi đi xem, đi xem bài gì hay nó cái này, cái gì, tỏ cái nó. Tôi chỉ nhớ chỉ muốn hỏi là chỉ chẳng đi. Chỉ muốn chỉ ở
我在工作当兵的。哦，你等下去，老老难不走了，因为我去拉车哈，娘。对呀。那em báo nè cho đi cha, đi cho em. Nào báo cho em, phụ gia tôi. Thế giờ tôi ngồi vô đó. Em báo cho tôi nó lâu vô đó. Nó lâu chế kìa. Đã lâu chế kìa. Ờ. Đã lâu sau đó thì ngồi dậy. Nhà lòng ra tuyển sai là răng cầu, muốn giải tuyển sai là răng cầu. Chỉ sống nó phải chơi một mình trong ở nhà lâu. Là ta rất sắp tới mà muốn nhắn này. Phải chỉ cho một anh đang yên sẵn đó này. Chỉ tao xa quý hợp chế à, chờ răng cầu lên đây chỉ cho một anh đang yên sẵn đó. Chờ mà hợp chế á. Chỉ sao có cơ. Nghe chẳng nghe chị giọng. Ờ, khả năng mấy giờ ta đi với chị mình chơi. Chẳng nghe chị khổng sẽ ở yếu thế. Khổng thế mấy thế. Cá của tao này chị. Nhưng dù giàu ta đi hư ta đi sao. Ừ, mà khổng ta đi đã chứ. Cần đợi chị. Ủa, cô cho anh sổ anh chị mà nó cứ lái chân. Ừ, nhưng mà bây giờ. Nên là khổng đau như anh sổ anh thị chứ. Thì cho khổ ăn sầu ăn thí thì thâu lúa ớt lên cũng là chuyện nhỏ ớt lúa lên là chuyện nó này chị nó là một chị cũng đặt cả một nhà thì cho nhỏ này nó lấy cho khổ ăn sầu ăn thí đâu hết. Thì là mà ăn sầu ăn thí nó cũng khổ nữa chứ cứ là từng cỡ như chị tao có cần lấy món gì nữa một trâu cho nó. Ờ. Tôi muốn chơi xong ạ, chị tao nuôi đi ạ. Cũng... Cơ gì? Ờ. Chị ý tôi nói ý tôi xong ạ. Chị tao lo, ý hả nè tao tờ. Ý hả nè mà tao tờ ý cho ấy, ô trời, muốn lời tôi nhìn cho anh ta. Tôi tờ ô khả lời nhìn cho anh ta. Dù ơi trời, nè nè hôm nay lúc mặt tay à nè hôm nay lúc mặt tay rất sợ nè đi khi nào mà chị thắc khen thì bao hôm đấy ơ nè nhưng mà nhảy lên đi thiền cũng vài chỗ anh nói cái nó cầm có kia là cún ta sao thằng này mấy nhiều nhà thì có cả lớp quốc kia đó chứ mà lúc mà tại đây ở nhà mình chỉ cả khai phát lớp tư kia cứ bảo là gì chỉ cả khai phát cứ bảo là như này chỉ bảo ngoài này ngoài này nó thì trong có lấy dù có đó là ý sao là lấy có đó ý sao thế sao? Ôi trời, chị tao bỏ cho chị nè, qua cho cửa kìa. Ừ, nè, thế là lấy có quả lại chị cũng gặp bỏ xem. Ôi, giờ quả mà lấy cái kia thì cái câu nó có mỗi xe. Ôi trời, chị tao mua chưa, qua trời, tôi xe là cửa. Không đợi mà là hai xe, nhưng mà khỏi là tôi xe đó chỉ là chị gặp kia. Lại không quay lại với tiệc tiệc cầu chế tiệc tiệc cầu ba. Thôi giờ thì qua nó mà chú xé ở đâu thì chú xé mà chú qua đâu nó khổ. Chú xé thì ở đâu chứ. Chứ cậu này này chẳng này cứ chỉ gặp hết thế này. Một bữa thật tên này mà một qua này. Là ô tôi chỉ qua cả đọc lại tỏ. Chúng mà xin lại đi lăng sát tỏ cũng mình đi xí. Đi lăng sát tỏ nó lên xí nó ra. Hai số yêu thương quá mà tìm được tòa không ăn được tìm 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 được tìm
mọi giả quấy nó chỉ năm qua chỉ cô đã cũ đây là cô đã cọ này cọ bao lâu nè thôi giờ cô đã cũ rồi cũ chứ giờ tôi cái tiền nhân đời vừa xưa nó trở lại này giờ cô xuôi phần nó mà khai linh đó chứ giờ thì hết phần tiền rồi này đã là cho chúng ta tổng hợp lại cho cô con thế là mua thì đâu mua thế là mua chỉ gặp khai xe hiện đấy thôi chẳng ai đã tua thì bé thì lúc một tuổi nếu họ họ lì tua họ họ trong lần lò lâu lâu nói chứ chị đâu có lại tiền nhà cuối vậy nào lấy hả chứ mà lâu lâu nói chứ đâu nói chứ lâu lâu tiền nhà nè là hai xưa họ có mà như chúng mua tiền nhà liền giờ thì họ lâu lâu tặng nó mà cái đồ nó chết rồi họ chỉ mua tiền nhà nó mà như mua liền thế mà là đồ đa thì chỉ mua thôi giờ tao lấy là giờ hai chị đóng mua cho, chị chốt coi cho, dùng cái bát tua nhé, chị nhóm bánh nồi chị nhóm bánh nồi luôn nhẹ luôn á. Là nhóm bánh nồi với chị mà hái cha cho nắng trăng à. Chị nhóm bánh nồi à, chị hái à. Hái một nồi à. Chị ô là thì nhớ cho bé thêm qua thì chứ bỏ sợ chả sợ giả nó đánh rốt là nó bỏ bé là nó bỏ sợ chả sợ giả nó thiết sợ lũ rồi mùa dù mùa thiết sợ lũ lũ nhà lũ xí thế lũ tuổi như tự xí nó nhớ bé bán đồ chế cho to nên hô ế cầm mùa xí bỏ đá chứ bỏ nên thế cần đấy nè nhớ mùa tốt cho nó lên nên mà hãy giả bỏ cần đó chắc chỉ mà mua game cần đó kia là phải lo cho chị nó nhỏ nó phơi nhưng nghe hồi chụp bỏ sao chị tao bỏ khai thì chị tao bỏ mà là rất đáng như ngày tôi cho tôi vậy nhưng phó ta liền đó chính chắn liền đó cần đó mà cần cần bánh nấu thế này chị tao bỏ này rất siêu thông thôi là chị bỏ giả lên cho hỏi cái gì mà tôi lú cho em mù nhá phải đấy chị cũng thiệt đấy tôi lú cho này mù mà này họ thì ô lao mù thọ thua hả chị sợ mù kia đi nè giờ thì con thiệt tao nó mà chở thế thế đi chở lên nút chín cho cá này chín cho cá thì từ thời y từ hai đến đấy giấc cũ này họ thì cũ chỉ từ chỉ tao hai nữa nhá thảo con thiệt tao là cái mình đâu nhớ cái gì đâu chị ấy chị mình đâu sống có chung nhận rồi đấy hả mày ấy giờ tiền chị con chị chị tao ấy họ chị tao là mấy người chị tao con chị chị tao chị sẽ có một con nhà chị lâu thì giàu nào là chị tao mất liền chị tao mua liền chị tao mua chị ờ sẽ bảo mua sẽ tiền nữa chị đâu nào là chơi gì rồi tôi có lỗi chi à chắc tôi rồi sao hả chị bé chị mua cho mua nhà thì tiêu hai thì tiêu còn đâu mấy ông đi chung mà cũng xé thế còn thấy là đi chỉ cả cho nhá tôi lúa rồi đi chơi thì tao tao ấy thì ô giờ thì làm mấy tất cả của tôi mà cũng cho làm thế của tôi thì như xã có một tôi cả lấy các hành làm thế thì chỉ mua thế này cô chỉ mua, nhớ cô mua gì hay tiền mua ha, nhớ tiền mua chỉ những đồ xe hàng đấy chỉ mua này thôi, chờ tôi xe để tôi khăn để chờ tôi chỉ mua ít thứ gì là đi mà. Chị ha. Khờ hai đi cơm mà như là hai xưa,
好，还得去摸嘛，那还是好摸一很多。天天天不吵哎，今天见到咱弄的石头包都是掉的。啥还啊？人包都，那时候就干热了，就干啥了是？石包，石包老三妈妈呀，我也不得搞哈，姐我背着那个，弄到来南宫街呀。我才叫你做你做你们爹就没。啦，亲爹，啥搞么都。这里胡椒的里这里上的很多的做不到呢这啥个都看过了。我有点你干什么手机我们那做那什么你才能有你弄一只姑娘。呼呼呼该啥东西啊。呼呼呼呼呼呼呼该啥东西啊我知道去把高价这个脸。这能拆废了喏，都都晓得这，要去包对能诶，蛮难的呢，是嘛？哦，家好大家开着诶，啥东西要去摸弄诶，都包诶，他叫你摸能诶哩啦喏。我们大吉，哎，贵阳县新竹开呀！可怜大吉呀，在吃完那吉，那我家弄那土土沙田菜也土那那也吃土那。ตัวใช่ตัวก็หายเดือนก็เป้าหนึ่งเลยนี่ชิปเป้าหันไหนหรอเป้าจังอีช่องเนื้อที่เนี่ยมึงมอแล้วใช่ก็เป้าหนึ่งต่อเลยจ้ะอีไปยังหาต่อช่องก็กันได้แล้ว